Nimbano oras manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Apay nga'y akasta ka, Diana? Ha? Oh, apay. Adda ka di basol ko kan ka, Monray? Basol mo, ti panagulbud mo. Ha? Ulbud ka, Diana? Monray, anya ka din day tangay bagbagam. Tinasayaat. Pastor kan nakman pay, please. Iti unag, ti pagsaritaan ta. Monray, pagsaritaan ta kuma itinasayaat daytoy. Apay nga'y akasta ka? Agul-ulbud ka, mat? Anya ayatin yulbod ko, kat awan mat. Pudno mat amin dagiti ibagbagak. Sana pud nung adda na pasama kiti nagbagtan ta, Diana? Anya? Talaga ka di asaan mo ang malagip, Monray? Sa bagay, maawatan ka. Talakainom ka ngamin. Di mo amo tilubong mo, itiday di akan ito? Sana pud no, dayta? Pudno, Monray. Sana pud no? Maditi agul-ulbud, Diana. Jay kumalayang agpaiso ti bagam. Saan ka akayat? Saan ka nga'y ayatan? Unay matang ti kasta pa nagsasaom, Monray. Kalpasan ti amin. Kasta laang ti ibagam kanyak. Nagsakit matan. Kaputay iso ti agpaiso. Saan ka nga'y ayatan? Kan awan ti naramit ko kan ka. Awan! Awan! Awan, Diana! Oh, Onre, nalpas ka ditan? Nadalo sa amon ti kotse. Dandanin, Mang Roko. Ne, papay nga agsangsangit ka. Ang agsangsangitam. Di mo kayat ti may paon? Simadot kan sa amat nga agtrabaho mo, Onre. Saan, Mang Roko? Anya nga ro ti sangsangitam? Jay ibagbaga da jay adayana a. May bagbaga ng aday naramit ko kan ko ana. Kat awan mat. Agul-ulbot da jay ababae, Mang Roko. Ah, papay mo, Onre. Di mo kayat na siya babae. Kat malaksid na sexy. Bakman pa eh. Saan ko nga'y ayatan da jay, Mang Roko? Asawam kit din. Tapnod namit tinapinta sa masakbayang. Apay, kaya't mo tagrigrigat ka na yon? Ha? No tinam na ma'am kat adatawidam kan ni mamam. Siya kung ti mangipagpaga Monre. Awan Apolos. Awan ti magimulam dito yung mansyon Monre. Isano siyak ti sika. Umanugot ka niti ibagbaga da mamam. Agkasar kayo niti Dayja Diana. Manjak, Mang Roko? Nit, pagpili-pili ka pa ilain. Di ka kitagyaman ta dati mailawan ang mga yat kan kabak na. Kanya pala ti sa pulong nga eh. Diyak ay ayatan da jay ababae. At wala amin dahi tangayat-ayat. Di mo panunutan dahi ta. Tinapatag. At ang tumangaywan kan ka, inton lumakay kan, Monray. Mami, pilitan nyo ni Monray amang ikalay sa kani Diana. Taktakal ti karbangan nyo amang pilit kan kwa nangam siyak. Kinasaritak matan, Angeli. Ipilit na arod mo ti kayat na. Masurunak. Anya. Kilgaan nyo ngamin, Mami. Butbut nga nyo. Ko, sige. Nasaya akmat no mga sawan. Tapno awanan ti responsibilidad ko kan kuana. Wan, Mami, ta sigurado, ijayton balay ni Diana ti pagnaedanda. Nagasat ni Monray no kasta, Angeli. Isungarod ako nakapilitan nyo ni Monray ang mga asawa ka ni Diana. Di ka madanagan. Tadinak mabalin a pagkadkadan ni Monray. Ha! Isukat ti masuruten. Saan ang mabalit? Hello, Rukaw, kana ka? Hello, Litag. Airwar mo ka din timpawit ka kwarta. Wen, kana kan.
Thank you very much. Thank you, Rukaw. Wanya, kontento ka kadi, ulitag. Ay, unay-unay Amok no ka sa no dirigat mo dita. Kisa ni na yun nagtimpaw it ka kwarta mo litay. Basta anos ka. Katsapay na kumata di kan tumaong. Ay, saan ka na kan? Ang damot tandan ko. Malaksid ano libra ti serbisyo. Tayo so, maumaak siguro. So na lang ta. Oh! Oh, anta ka di parikot, ulitag. Ay! Maburing aklay. Taawan kan kadwak. Awan lat maibaon mo. Kana. Saan animal yung Takalaban ko na yan. Ulitag, sana na masapol. Ngamnwad na maarim ko abalasang. Mabalin ka na. Nga iyawid ko dito'y bantay. Kana ka. Ay, sana mapalit ulitag. Na, Di ka makikuyog iti ure asino iti pagnanay lang. Delikado. na. Apay adelikado. Kana ka. Siyempre, mga numatakaw dagiti mula, ulitag. Ang runa no di mo unay ang mamuti tao nga ikuyog mo dita. Ay, kasanaw. No kaya't kumitin ti mga asawa. Kana ka. Sa balit no di pangyawida mita asawa ulitag. Na, Saan na dita bantay? Sige, tatapay ramida. Bye! Bye, kana ka. Ay, una yan. Lakaya ko. Kaya't ko umabot ti mga asawa. Awan mo't maasawa. Just kiki di abyak. Oh, adto yan ti bulbulodam a kwarta, Angeli? Aha. Agyaman ak Diana. Talaga na parabor ka agayam. Awan problema kanyak. Basta si ka, Angeli, my friend. Di ka madanagan. Tasyak, di makaamo ang mga ayo ka ni Monrey. Masapol nga agkalaysa kayo. Agyaman ak Angeli, ha? Nagpaydo mga minti kinataar ni Monray. Iso sabali ti tamak kan kuana. Nga oray kas di ti kinataon na, Diana. Awan mo ti makita ka problema kan kuana? Nasing patupay. Amok adi nagtupaldaangan dayjay. Tanadlaw ko anak kasing singpat. Di na lang iti kabailan ti mang pasakit iti babae. Wan, nga managbabain nga rod. Mabain kan ka. Ibagbaga na la di nakakayat. Ngam, kayat nakakadiday jay friend. Mabain lang at talaga. Numabalin, Angeli? Asap ko ma, ti pa nagkalay sa amin. O di, agkasar kayon. O sige, pagsasaritaan tayo ti pa nagkalay sa amin kan ni Monray. Papa na, Monrey. Mapanak ag trabahon, manang Angeli? Di ka rumwar. Adasa nga iliminton madamdama. Ha? Ni Diana manan? Kat asino pa'y kumangay. Pagsasaritaan tayo, ti pa nagkalay sayo. Anya? Ay na, naggasat ka talaga. Taisuda pa yan ti umay makisarita kada tayo. Imbes ada tayo ti dumanon ang makisarita iti balayda. Saan? Tasika ti danunan dan Monrey. Iso adi ka kundi pakipot, tago ngotak. Manjak manan? Kaya't mo nga, Rod. Di ka kadi makawawat. Saan anatang kan ti ulom, ha? Kaya't mo ti madangran? Kaya't mo manan ti makudot, ha? Saan manang Angeli? No kasta nga, Rod. Agtungpal kay ti kayat mi ka ni Mami. Nawatam? Manang? Kayat mo ti mabalod? Ha? Apay nga ibalod dak. Awan mo't basol ko. No nasukir ka iti ina, mabalinda ka nga idarom kat ibalod da ka? Ha? Iso adi mo suksukiran ni Mami. Mabalinda ka nga idarom. Iso atong palam amin nga ibaga ni Mami kan ka, wan? Manang Angeli. Ala, ingkag sukat. Di ka rumwar, Monrey. Ni Monray. Hello? Anaya, sorry. Ha? Sorry, iti, anya? Sorry. Mga asawa akon.
total. Saan nakpay mat ngayon naklon, anaya? Kitawak lang tayo di sorry kan ka. Ngamin, mga sawa ka talagan. Monre. Unak man no. No ay ayatan nak. Unak man no siya lang ti kapatgan itibiyag mo ako na. Si kamat ka talaga, anaya. Awanan ti sa balibay. Pilitin dakmat ngamin ang mga sawa kini Diana. Kan, yakmat ngamin amo no at danam na magkan ka, no awan, anaya. Monre. Mabalin ka di nga kita ta. Please. Kaya't ka makasarita iti personal, Monre. Saan ta ka palubusan na rumor dito yung mansyon, anaya? Sorry ha. Please, Monre. Ipamuspusam ti makarwar. Please. Urayan ka dito'y balay. Sorry talaga, anaya. Bye. Mabit lang, Monre. Monre! Hello? Monre! Diyos ko. Anya ka din daytoy ang mapaspasamak. Talaga ka di asaan ada kami tinaykari para ititunggal maysa. Alan tara si Monre, rumor ka na. Tatamalyong, amang ano sa pulandak. Siya ti makamaw. Basta rumor ka na inawaw. Tapno makapagsarita kayo kini anaya. Oh, at iti pagtaksim ay nawaw. Agyaman nagtatamalyong. Sige nga Rod, mapanakon. Sige, agad ang nagkaway. Anaya? Monre! Ha? Inarakop nak, anaya? Monre, please. Hindi na kumamot pagladinitan. Ha? Diyak kabalan numapukaw ka itibiyag ko. Ha? No, kasta? Ay, ayatan ka man. Monre. Ha? Agpaiso, anaya? Uy, iso, please. Di na kumamot isusukat, Monre. Wah. Please. Agyaman nak, anaya. I love you so much, anaya. I love you too, Monre. Awanan ba inday di amon, Ray? Rimwar adi nagpakada? Ay, puisit. Nana pa niya! Nana pa niya! Umayan, Ma'am Angele. Napanan ni Monray? Apay a pinalubusan yung arimwar? Ay, Jack amo, Ma'am. Saan mat ang nagpakada kanyak? Ay, no, nagloko day di at taon. Talaga pagpungpong tutunak. Ay nawaw. Rimuar ni Monre, Mamanjile. Apay a pinalubusam arimwar? Kat pagsasaritaan mi kumanti pa nagkalaysada ka ni Diana? Ay nawaw. Ay. Jak mo Mamanjile. Tidak mat binilin ajak palubusan arumwar. Sure. Ay, makapasurun ti kastoy. Ikasurutan, tagawidam dito yung mansyon. Darasam! Wain Mamanjile. Ang no di na kaya't apakasaran ti gayamaw. Di yung kumabot pilitan ay. Sino kumati mangikasar ka ni Diana, Aber? Sika, tatamalyo? Ay nawaw. Manjak mat saan ko mat anubya when no crush? Apay kumapakasarang ay. Never mat Mamanjile ay nawaw. He! Agraraman? Ay. Tagan ano nakakumamot nga jigayom ko? Ala, rumarkan! Inkasukunan ni Monray! Amok nga among no sa dino tinapanan na. Mala panyang. Tuwata amang sapol kiti Monre ay nawaw. Malyong. May salaang tirumwar! Agkuyog kayo manan? Inton kwan day tanto malang chis-chismisan ter aramido nyo? Awanan ti matrab-trabahuan nyo gapo iti kastang aramidyo! Sika lang tirumwar, tatamalyo! Ay. Darason! Ay, uy! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, Monre. Mangan kan Kitkitaan nakmatlatan amang mangan.
Kaslajak pa'y lang amin pa dyan, anaya. Kasla agtagtagain na paklaan. Ha? Kaslajak pa'y lapat dyan, a girlfriend kagaya man, anaya. Kasano, mga sawa kamot ngaminan iti sa bali. Saan kamot ngamin anapod no kanya? Allah, amo ti apo, no anya ti pudno amarikrik-nak. Si kalaang ti ay ayatek, anaya. Ken maysa, damamaken manang Angeli ti mang pilpilit kanya. Jak kayat day adayana, ngam pilitan da nga agasawa kami. Kun, kasano nga rudan no pilitan da kalat ka, Monre? Manjak ka? Ita ka dipay, tainaklon na kon, anaya. Sapay la ko mga rod, tadikan to pa iturayan ka da mama, Monre. Ay, nawaw! Anaya! Ito ka tanyo tiri daw! Ni tatang, mabit na nga, talo ka taktiridang. Duwatan ti mangilo ka titiri daw, anaya. Mabalin ka di ti maki-holding hands ken ka, anaya. Ha? Katuon amon rin. Mabain ka pa hilaan. Ala, umikir. Ay, nawaw! Naka-holding hands kayo, mat anaya, Monray. Ay, Tatang, Monre, si Kanti mangibaga. Tata Malyong. Inaklon na kon ni anaya. Ay, nawaw! Agpasaw! Anaya, anak ka. Agayan ayat kayon kini Monray. Uwan, tatang. Ay, nawaw! Ay, congratulations kada kayo ato ah! Ay, nawaw! Ay na, jag may ladawan ti kinaragsak ka. Ay, nawaw! Ada problema, Monray, anaya. Ha? Anya, tatang. Ni Monray, pagaw-awi din da iti mansyon. Kaya't na ngamin niya ipaasawa itibak ng agayam ni Ma'am Angeli. Ay, nawaw! Hindi kaya ti agawi di yung mansyon, Tata Malyong. Ay, nawaw! Ad-adan ang makaungit dakin ka ano di ka agaway. Basta manjak. Agawid ka pa'y, Monre. Diyak kaya't amadaksan ka. Sigurado apilitan dakmanan. Ay, nawaw! Ipilit mo ti kayat mo ah. Wino saan? Ibagam kitin nga dan nubyam. Ha? Tatang, ang mga no ad-adda makapungtot dakin ni Monre no kas ti ibagana. Ay, nawaw! Di ka matanagan. Tada ka mang suportakin ka, Monray. Di ka danag. Tasaan da ka amatiswan. Si Pawag adagos tilayat da. Anaya? Ikuyog ka ni yung mansyon. Tas ikati ibagak nga asawaat. Ay, nawaw! Ay, Monray, sana mapalin ah. At adari ribok ti mapasamak no kasta. Tatalangin ti agawit ti mansyon, okay? Tata Malyong? Basta iputeng mo ti kayat mo. Awan ti maaramidan dagijay. Patyanak ko ma. Nagapwam? Ay, kwa? Ije balay da Tata Malyong, manang. Wain mamanjile ay nawaw. Naggapu iji balay. Sinukon ko ijay ay nawaw. Anyat inaramid mo, Ijay? Kat amom nga adda ni Diana dito'y mansyon? Pagsasaritaan tayon ti kalay sayo? Diyak kaya ti bagbagayo. Saan ko ngay ayatin ni Diana? Win ma'am, di na ay ayatin ni Ma'am Diana ay nawaw. Mayat ka man wano saan, da kami ti matungpal. Manjak manang. Basta diyak kayat. Adan nobya. Win ma'am, adan nobyan ni Monray ay nawaw. Mabalin ka di Tata Malyong, agulimag ka? Di kasawa na o? Ay nawaw, sorry. Pumanaw ka man ditoy? Ni Monray ti kasasarita, di ka makibibiyang. Sla ka laubing anak ka at tipil ka ni Monray. Sige ma'am, ay nawaw. Si ka Monray, saan kumanatang kan ti ulo ma? Makaraman ka kanyak no sukiran na. Manang Angeli. Ay, dituyak lang nga si Tigda. Ay nawaw. Di ako madayaw. Tapno masalak nibak ni Monray no bilang tadiswan dataw awir ka. Idarom ko dagita at tao. No aglablabos da. Ay nawaw. Nalpasan di saritaan nyo, Ariel. Kaano nga itigal Liza? Inton umay alawasan. Nagbiit. Iso ti kayat ni Diana. As soon as possible kano. Anya?
Kaya't naimbag man tayo manugot man lang ni Monray. Adda ayam mabalinan na? No diti sumurot iti pagayatan mi kan ni Angeli. Sa bagay mo't kiti. Kaya't kasano ti magastos iti kalaysada. Jaglag iti kayat amak sayan ti kwartata, Ariela. O di ka madanagan, sweetie pie. Ni Diana ti aggastos. Impasigurado na dayta. Naggasat matan ni Monray, Ariela. Uray no kas deti kasasad. Padalat tamat gayam, mailawan ang mga yat kan kuana, ken bak nang hay. Tadamot ngamin itsura na. Guwapo mat ti Jaske Amonre. Kahit pag naidandan to ngay, jaklagit di kahit adito yung mansyon di pag naidanda. Saan na mabalin? Adda balay ni Diana, sweetie pie. Iso ti mangyawid ka ni Monre. Talaga nagkasat na dyan, Monray. Baknang kan sexy di agayat unay kan kuana. Saan mo to na napintas ngam ti pamagina? Huston, Ah, di tan pagsaritaan ti may papaniti dayjay a babae. Ala, maturog tat. Panyang, ay nawaw. Nakaturog kan, Panyang? Apay aya, Malyong. Ni Panyang may. Nagsapa may, nagkidamay. Nag-istoryata pa'y mat ah. Ay nawaw. Ay, Anyamat tim ako na mga itinaibagak. May papankadamon rekan anaya. Anyamat tim may advice mo ay nawaw. Na. Panyang. Panyang. Anyat mapaspasamak kan ka ay nawaw. Apay ngay akilat anagulimag ka ay nawaw. ni Monre ti pampanulutek. Pilitan da mangikasar iti day ti Adayana. Awan ti maaramidan da. No talaga saan akayat ni Monray ay nawaw. Malyong. Kan may sa. Kinasarita tamatan ni Monray. Amunan ter aramidan na ay nawaw. Itapay tayo naklunan ni anaya nga nakaw ay nawaw. Agayan ayaten dagiti dua. Ang mga no iti sanyag bayag. Kalay santi bagada kanya kay nawaw. Hala, maturog takit din. Nagsapa ka mat amaturogin pa niyang. Agis istoryata pa'y mat Nakaturog sa mat nagpaisam. Panyang. Nakaturog ay. Talaga sa balit imadlaw ko kinipanyang. Nakaragurag sa ka nang ipadamag iti panagin na yan ayatan da Monray kan anaya. Isu, awan apulos di reaksyon na. Congratulations kadakwada. Di napay ko na. Napanog ako nagsimsimog. Ay, akin anak man pa'y. Uray ibalto-baltong ko ti pagsimsimog ka. Tawan mo ti makakita. Awan ti mangsermon kanya. Ay, una yan. Akin anak man pa'y. Unay mo't naminin na ya. Tamano-mano ti panagsimog ko ka nakitimula. Ay, sapay nagdadagsin na kiti pakalaya ka pagsimaw. Ay, una yan. Napampayagilan kita kalkalapaw. Ay, sapay nagpadiwakal na kiti impamula ni Roko. Ay, nagdadakil dan. Naidumduma mo ti bulong da kita. Kakaslaramay ti bulong da.
green tea ka no? Ngam, apay nga ang masapol nga ipagangaw. Santo mailakaw. Di, brown tea ako mangarap. Saan kit a green tea? Ah, no, masobrahan ti gango na. Di, black tea ko ma. Ah, aday tantikal kalapaw kaw. Iturog ko ki di manin ah. Ha, madamdaman ton tagsibaw. Itantikan lay sayo ka ni Diana, Monre. Agsagana kan, sa paam ti agdigos. Manjak manang Angeli. Di nakpagpungtutan. Agtep-tep-pelak laang. Basta manjak. Jak kayat. Jak kayat no kunak, jak kayat. Anya? Oh my man! Oh my God! Di naguyudan amana. Tangay, di mo kaya tiyagunay. Siya nga ron timang padigos kan ka. Kalpasan na, panlusan ka. Jak kayat kunak lang arudan. Bugbugkawan na kun, Monre. Imbagakmat ngamin na jak kayat. Ngam abay abilitan da. Awanan kay tibain. Kasta kinayak mo, ha? Tiba kabil! Kay kayat kundi makabil. Ngam ti pasawa ta kiti da jaya Diana. Kajakmat nga ro tayo ayatan. At ang nobya. Saan na mabalin? Nalpasan ti saritaan. Di ka kumamangilaw-lawan. Sige! Kabilang naklangan. Basta di nakpilitan. Tauray anyat ar-aramitin nyo. Diyak kumanugot iti paparamid nyo. Anya? Umay kakitinding! Di ka kapagkikirida! Oh my God! Malyong, Abay akasta. Monre, inta tulungan. Mamabay pilitan da. Ay nawaw, baybayan tapay lang panyang. Amok akabangalan ni Munri dayta. Awan agang kakaasin nga agririyaw. Ang mga nukumaro ti sakit na iti karabukob. Di mat imparit ti doktor ti kasta. Baybayam, maminsan lang mat nga griyaw. Baybayan ta. No masursuro na ti lumaban ay nawaw. Ay, Malyong. Saan ko nga yayatin na jaya Diana? At ang nobya. Titiso-tigil lang isa. Nanggig mo panyang. Ay nawaw. Amon ni Munri tararamitin na. Iso abaybayan tapay lang. Masapol asurwan na nga ikarintagan ti pagbagi na. Ngam, Malyong. Kasanong tulayan yung nawantan panyang. Narigat mat, numang namnaman at tan ititulong takin kwa na. Ay, Ay nawaw, masapol asurwan na tagbaling nga independent. ay na, makapadala na tikas ka mapaspasamak. Malyong. Monre, maipostpone pa lang tikal na hisata. O sige, saan na kaapilitan no di mo pa'y lakayat? Ngam sakbay kuma ang maungpot dahito abulan, makapagkasaratan. Monre, sorry ha. Ngam ay ayatan ka ngamin at talaga. Saan ka nga ayatan? Masursuro naktumat. Saan ka kadi amagaw-awat Diana? Imbagak lang arudan na di kay ayatan. Ngam ipilit mo pa ilang tibagim kanyak. Uray niya teraramitin nyo. Di ka kaya't ngagbalin nga asawa. Naawatam Diana. Monre, Apay aya akasta kayo. Apay nga ipilit yun di kayat yun. Kat impagkakata na ayatan. Kat iso ti asawa agto. Umanaw kan Diana. Saan ko nga ugali ti magyap apa? Diyak kaya ti mang pasakit iti pata ka tao. Ngamda kayo umat ngamin ti mang pilit kanya ka mga rami ti gastoy. Pagpalpalin ang dakatake sa tao. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papanan nyo kan ni Monre, Malyong. Ay nawaw, kuyugag ka no amapan iti tanam day di papana. Takayat na ti agsangit iti napigsa. Agi pulong siguro iti day di sira. Ay nawaw. Ay, sumurutak. Ay sanan.
Agbati ka dito'y mansyon, panyang. Di ka rumrumwal, ay nawaw. Sige, ang mabiit kayo laang ha. Ang mga nusumangput adagos dagiti amo ta. Uwin panyang, ay nawaw. Sige, mapan kami. Nagsakit ti barukong ko, Tata Malyong. Isikilaan mo rin, Barok. Irwar mo ti sakit tinagamaw, ay nawaw. No kasapulan niya agriyaw ka. Sige, agriyaw ka. Tapno lumukay ti barukong maw, ay nawaw. Ay nawaw. Masyanak mat lang arot itilangan ni Monreng ang sangsang. Kasla madudog ti pusok amang buybuyakin kwa na. Kabayatan ti panagsangsangit ta, ay nawaw. Monreng, Barok. Sige lang, Barok. Isangit mo latawan. Agi pulong kakin ni Papam. Taadamot lamapan ko gatangan biit. Sublian ka no madamdama dito'y tanim ni Papam. Ay nawaw. Yabkas mo ti marikrik nama. Ay nawaw. Kasla mabriyat ti barukong ko. Masyadakin ni Monrey, ay nawaw. Iswa panawak pa'y laheng. Subliyak to na madamdama. Kaya't ko nga i-comfort ni Monrey. Ngabisak mo dyan adama sakitan, ay nawaw. Ay. Monrey, Barok, bumangon kan. Tagar mo sarkan, wan. Tiyak kaya ti rumor dito silid ko. Amangan no makita nakmanan ni Manang Angeli. Awanda, rimwarda. Nangag ko itay ang nagsarita da iti telepono ken ni Ma'am Diana. Nagsarak na siguro iti ruwar. Nanapan niya? Rimwar mo't da mamam. Kadwanan ni Rocco. Bumangon kan, wan, tamangan kan. Diyak makapangan, Nana. Anya, apay ngay? Maditirik na, Nana. Anya tinasakit, Monrey? Kwa? Awan? Basta, aglaladutak. Awan ganas ko amangan. Masapul amangan ka, tapno saan kang agkapsot, Barok. Anyat kahit mo akan nun aya. Awan, nanapan niya. Ay, pasensya ka, Barok, wan. Ha? Itian niya, nanapan niya. Awan mat basol mo kanya. Apay nga agpasensya ka ngay. Kwa, pasensya ka, tawan man latimar aramitan mi ni Tatam Amalyong, tapno may sakit da ka kumamat. Dakkel ti mar aramidan nyo kinitatamal yung nana. Kahit pagyamanak dayta. Mas mariknak at ipanangipatagyo kanyak. Ngam ti mismo aka pamilyak, nanapan niyang. No kayat mo, ipanda ka iti doktor, tapno may pa-check up da ka. Ay, saan nanapan niyang? Diyak kayatin ti agpa doktor. Ken may sa. Awan mo't sakit ko. Awan sakit ko, nanapan niyang. Sige nga, Rod. Mangan kanto no madamdamawan. Uwan nanapan niyang. Kayat ko pa iti maturog. Sige, panawan ka nga rudan dito silin mo, Bumangon ka no madamdama. Nasakit ti barokong ko. Ken, apay nagpartak matan ti pitik ti pusok. Nakapsot ti panagriknak. Ken, naglakaak matan na mabannog. Maarikap ko manan ti bukula nagtubo di tungod ko. Medyo nasakit no talmagak. Kunan ni mama, ajak ka no ibagbaga iti sa bali. Tanong mo amuan da tatamalyong. Sigurado nga ipadoktor dak. Kat kunan ni mama, ano makita ti doktor da ito'y? Sugatan da ka no ti tungod ko. Ina, nakabutbutan nga talaga.
ko man ti makaamukin ni Monlay tatang ha. Diyo ko mabaybayan. Wen anak ko ay nawaw. Di kag danag, nadwa kami kinipan niyang amang bambantay kan kuana. Urayat nga raw apag talawan da. Tapag naidaglaangan dito balay ta ay nawaw. Awan mo't lat sirsirbi na di mansyon ay nawaw. Pagbalbalin ng dala akatulong iyay. Napatagan kanyak ni Monlay tatang. Iso ajak kayat nga dadakas ang mapasama kan kuana. Wen anak ko ay nawaw. Di ka madanagan. Narigat mo't ngamin. No siya timang sugsug kan kuana ngagtalaw. Sigurado ang madaksanak manan ay nawaw. Tatang, Okay. Kumusta ka matanyay anak ko? Anyat plano yung kinimunray. Agkasar kayo ka dyan ay nawaw. ni tatang, saan pa'y mata? Agur nung kami pa'y mata. Kan mangrugi akon nga agtrabaho inton bigat. Ay nawaw. Ay no kasta. Nakastrek ka adagos iti trabaho. Ay, saan ka narigatan ang nakastrek iti trabaho anak ko? Ti pagsayaatan ti inalak ako ruso tatang, sa anak amarigatan asumrak iti trabaho. Nang runak at board pasarak. Kaadwan at trabaho ti umasidag, wen numang sapol iti kas kanya. Ay nawaw. Kasta ay anak ko. Ay nagsaya atan. Uray adaw ti pakariribok kag ita anak ko. Naragsa kag lata. Tanaragpat mo matlaang ang tarapaap mo ay nawaw. Wen tatang, kat agyamanak iti kaadayo akanayon iti likodak amang baybayabay kanya. Ay nawaw. Ni Apo Diyos ti kang runaan na pagyaman naman ako. Ngamin, isaw ti kang runaan anang tulong ken ka. Oh, swerte ak manan ariyan. Nagdoble manan ti kwartak. Iso dakdakkel pa iti ipustag. Di ka kampante, Roko. Di ka tamtaman laang agatad. Tama nga no maipaabak mo ti kwartata. Saan? Ay sus, no ko nagtumot kang kakaimaak ti kastoy. Roko, sweetie pie. Maragsak ti kastoy abiyag. Agawaan ta kiti tagpaado iti kwarta ariyan. Amin nakita ti negosyo, dito iti pangidiretsuan ta. Tapos agdoble adagos. Saan lang agdoble? Agtriple pay Nagkapwam itay malumalyong. Ay nawaw. Nagawi da. Tanapan ko kinumusta di anak ko. Ken napan ko imbaga ama ditirik na ni Monray. Iso asaan pala makasarong kar di balay. Ay nawaw. Saan unay ang makapangpangan ni Monray Malyong? Gagangay la siguro ti kasya. Taaduket niya raw ti pagdaldalanan na ita ay nawaw. Grabe mo't nga darami dagiti amo ta. No kayat la ko man ni Monray. Yawid ko laangan iti kalkalapaw ko. Ay nawaw. No adaman ti mangyawid ken kuana panyang siya dayjay. Saan ka parparitan namang tulong kini Monray ay nawaw. Ngem patsek amabayin matlakin ka. Ta siyempre, as-asidag tirik na kanyak. Ta sakit nga raw tinangay aywan ken kuana. Manipod baritaw. Ay, sa bagay mo't kitdi Ken, ay un kayam. Addan trabaho di anak ko panyang. Ay nawaw. Nakastroke iti dakkel akumpanya dito lugar tayaw. Ket no, bilang tag-asawa danton kini anayang anak ko. At danton pagbiag da adwa, tag-sweldo ni anaya. Malyong, saan kumapay aday tati panunutam? No talaga mo't lang adda pa nang isakit mo kan ni Monray. Panunutam mo't ata agbalinto masakbayan na. Narigat mo't no di anak mo laang tanda trabaho na. Awan mo't kiti parikot iti anak ko, ay nawaw. Saan mo arik na tirik na di anak mo Malyong? Ay, Iso na saya at kumamot laang no makaadal mo't ni Monray. ay nawaw. Pagsaritaan danton kini anaya dayta. Isudan ton ti makamu iti dayta panyang. Saan mo na pagproblemahan pay? Isudan ti bang sulbar iti dayta. Mala. Panyang. Maturog tan. Good night, my BFF, Panyang. Monray, may sasaludsod, may samot asungbat.
Anya dayta, Manang Angeli. Inton maminsanan abigat ti petsa ti kalay sayo ka ni Diana. Mayat ka ang mga sawa ka ni Diana? Wano saan? Sungbat, Monray! Tiyak kayat, Manang Angeli? Anya? Ha! Nukas na ron. Irubwat mo amin agargarot mo, ta pumanaw kan dito'y mansyon. Ha? Pumanaw kan, tagburburok ti darakan ka. Nagbalin kan asukir, Monray. Awanan ti dengdenggam asarita. Apay ngay apapanawon nak Manang. Wan taday ta ti dusam, gapoy ti kinatangkan ti ulong. Manang Angeli? Anya pa lanter aramidam? Ingka irubwatan dagiti gargarot mo, ta pumanaw kan dito'y mansyon. Manang? Alan! Anya pa lanter aramidam? Aggunay ka na! Ala, umay ka, mapantay kisilid mo. Umay ka! Tatulungan ka mang irubwat ka dagiti arwatam! Darasam! Di mo kuyo din ti kwelyo ti batok Masaksakit anak Manang. Darasam marudyan gunay Ay, napiginag ka talaga! Ipulong ka kini Mama Manang Angeli. Anya? Ha! Oray, agipulong ka ni Mama, awan ti pakibiyangan na ka! Ha? Nakalupay nga yung sakit na ka ni Mama, ha? Ha? Kaya't nakit di pagtalawon kan, tawan tumot lapulos ti pakibiyangan na kan ka! Ala, darasam, mapantay ti salid mo! Dayampakam aminan ang gargarit mo! Nagkakati nga awanan ti karbengak iti da ito ya pagtaengan. Talaga kadi nga awan patag ko kada Mama ken Manang Angeli. Ikarga akong ti basit alakasa nga impaidulin ni Papa Kanyak. Ikabil kon dito'y bag ko. Antay ta. Para bawakon ka dagiti luplupot ko. Kan. Di kwarta ka. O, Anya? Nakaimpake kan? Saan pa'y Manang? Mabit man lang? Anyat karga day tayo igamam alupot abag, ha? Yan mo man day ta! Isublim day ta kanyak Manang! Taag man! Nagato a kwarta? Nangalaam iti day ti a kwarta, ha, Monray? Inururnong ko. Inte day di papada kita. Adda pa'y jewelry box mo dito yung cabinet mo. Alam, Ay, Manang, alahas ko da kita. babae lang ti agalahas. Adaya mo't lalaking agalahas. Bakla ko nadakan kan ano agalahas ka. Ala, ituloy mo tiyan yung pake. Isublim da kita kanyak Manang. Saan? Kukuha kong dagitoy. Saan Di mo alaan da kita Manang. Ha! Dahil tati dusan, gapoy ti kinatangkan ti ulong, Monray. Anya? Ala, ituloy mo tiyan yung pake. Yan ka, yung madamdama. Manang Angeli, isublim kanyak da kita. Manang! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga rupat kwarta de Ma'am Angeli ay nawaw. Ang mala, bayam, kakasaritak to ni Manang Mau. Mala, tulba ka mun ti malitang baraw kay nawaw. Inulba ka kon, Tata Malyo. Nasayaat niya raw dahil nawaw. Apanawan da kon dito'y mansyon, Tata Malyo. Di ka pa'y pumanaw. Tanilaang Ma'am Angeli ti mang papapanaw kan ka. Urayan ta ni Mamam, ta iso ti mangedeng iti daytaw ay nawaw. Tata? Ay nawaw. No talaga apapanawan dagan. Di ka madanagan. Tadak amang tulong kan ka baraw kay nawaw. Tata? Apay akas to'y tar aramidan da kanya. Ay nawaw. Mala. Agananos ka baraw. Adda ka asi ti Diyos. Saan nakaabaybayan? Basta urayan ta ni Mamam baraw. Basol mo matlaang ti amin, Monray. Saan nakadi alapdan, Mama? Uray ka di si kakit kaya't naku napagtalawan. Wan, dayta ti dusam gapo iti kinatangkan ti ulom. Sukir ka ngamin. Iso ang husto ni Angeli.
Nasaysaya at no pumanaw kan, tapno awanan ti sakit ti ulo mi dito mansyon. Mangibabain kan tumatlaang. Mama, numabalin, di kay kaya tapanawan. Tauray na huyong kayo kanyak, pamilya kayo latta. Ngam no papanawan dak, awan ti mabalin ko, mama. Oray konsensya anak monre. Sa anak to ama konsensya. Tawanan ti pakibyangakan ka. Iso sige. Nasaya at no pumanaw kan. Taawanan ti pakibyangan mi kan ka. Makaamo kamatan itibiyag mo. Mama, Ala, pumanaw kan monre. Saan dakan akasapunan dito'y mansyon? Panaw! No kayat mo, ije abong-abong ko ti pagdiretso amon re. Yupresar ko ti pagnanaadak para ken kabarok. nanapanyang. Anya pa'y lang kat aramidam dita. Apay nga adda ka pa'y lang dita, monre. Ay nawaw, ay munre. Munre, rumarkan barok. Tamangan no kabilin da ka manay. Ay, kuyog ako ni Monre Malyong. Ikuyog ko pa'y lang ije abong-abong ko. Taura ije pa'y lang agnaad. Isa dino ti kayat mo apapanan munre. Ijay abong-abong ni nanam apanyang, wino ijay balay may. Ijay balayo, tata Malyong. Ay nawaw, mapan ka na rutan. Darasem, sumarunwag to. Sige, panawan kayon, tata. Oh, Nana, lino katakon tigay para kan ka, monre. Pumanaw kan, kat di kan agsub-sublipay dito'y mansyon. Nakakaasim at yaw aware ka, oh. Uwan nga ron. Unay matigas kasat ni Monre na ya. Talaga nga awan apulos ti patag na kadagiti amo ta, Malyong. Unyarod pa niya ngay nawaw. Agsawak la ko ma. Ngam ay nawaw, awan ti karbangak. Sigurado ang pagsasawan nakmanan ni madam. No pakibiyang agtararamidan na. Sakay adwa. Apay naglulwa kayo? Nasakit tinakam yo, gapo iti papanawan day di amon ray? Ay nawaw. Normal lang ngagluwa kami Tamaladingitan kami kat ngarod mamanjilay. Ta siyempre, maasyan kami kini Monre. Ta kaya rigan na matanti ayop basta bugawan nyo latanay nawaw. Babaunan kayo laang dito'y mansyon. Awan bibiyang yo kada kami nga amo yo. Dagiti lang trabaho yo ti into na rin yo. Sana tila pakibibiyangan nyo. Naawatan nyo? Ala! Agtrabaho kayo! Nasayat man, tapi nagtalaw yun da jamon. Naksayang ti responsibilidad mo, Ariel. Wen Kay kayat kun ano awanen dito'y mansyon day dya tao. Nawaywaya ti panunot ko. Taawanen ti paka-estresak. Suker tumatlaeng. Dahil nga minalakay Malyong ti mga sursuro ken kuha ng agbalin na sukir ka. Mas daawak nga rod. Sigud mat anatulnog ni Monre kanyak. Amin nga ibagak, agtungpal adagos. Una, tadurdurugan mo't ngamin da ijala kay Malyong. Tangsit ngamin da ijala kay. Sana bale, itatapim manawan ni Monre. Sigurado apo manawan day ja Malyong. Taawanan ti pampambar na nga awir na. Ne, una agpayson niya. At damat pagsayatan ti inaramid yo, Ariela. Tawanan ti pambar, da Malyong. Wala. Ado di tati maalak ababaunan. Naiturog ng tinalaos ang panagsangsangit na itay. Nakakaasiman. Ngam di kaagdanag mo rin. Aging gang adaak itisibay mo. Di kan tupulos baybayan. Patpatgan ka unay.
siyak ti adada masaksakitan. Gapo iti sitwasyon mo ita. Nagsakit lang amin a panunutan. Mismo a kapamilyam tinang papanukat ka. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Papanawan da ka pa'y. Anya ang klase ti panagpuspuso ti anda kadakwada. Ulsak ni Monray. Tapno sana makagat ti lamok. Patpatgan ka unay, Monray. Di kanto pulos baybayan. At daak lang dito yung amang saranay ka na. Sayang. Sayang ti planok para kada kami ka ni Monray, Angeli. Pasensya kan, friend. Inaramid ko ti amin na kabaala. Ngam talaga natangkan ti ulo da di Monray. Managbabain a talaga. Saan ang managbabain ti kapsat mo, Angeli? Ha? Imparupa na ti di na panangayat kanyak. Ha? Nasakit nga klunan? Ngam awan ti maaramidak, Angeli. Diana, kasano nga rodan ti utang ko kan ka akwarta. Utang mo lang ta, Angeli? Ha? Bayadak ka di pa'y, friend? Of course! Ha? Impabulod ko dahi dya akwarta. Saan ko na impadawat? Awan pa'y namin pagbayad ko, friend. Mabalin mo mat atinagan itilinawas, wano binulan. Uray inutam abayadan. Tinapatag, mabayadam. Oo, sige nga, Rod. Patuloy ako nga. Ulit-tagtag ki daw iti dispensa. Okay lang. Masaya nga naklang itinapintas a planok para kada tayo kada Monray. Ngam, okay akon. Awatan ti kinapudno. At talaga adinak kayat ti kapsat mo. Makapasuntumat ngamin da di Monray. Impasubunak. Imbes asaan ko abayadan ti utang ko kani Diana. Kapilitan abayadak, takas di mo ti inaramid na. Iso ako lang tinaramid ko. Ti panangalak kada gito'y akwarta kan alahas na. In fairness, talagang ado ti dulduli na kwarta na. Sobra-sobra tayo pagbayad ko kani Diana. Kan dagiti alahas na. Puro abalitok dagitoy. Idulin ko pa lang dagiti nga alahas. Tainton maibos ti kwarta. Sakon to ilako. Papa na, Mariel. Okwa. Inaksok nalan tinaduma ang negosyo ta. Sige, tadyak pa lang makarwal. Kaya't ko ti maturog ng agmalmalam. Napuyat ak ngamin na nagkapoy ti sugalan. Kat, na nga baka kadimanan, sweetie pie. Siyempre. Ano man ang tinapangabakak Ariela. Talaga nga suswerte. Sapay ko mga rod, takasta ka na yun. Kasta ate kayat. Suportado na Ariel. Mapan ka nga rodan. Taiturog ko matin Ariel. Ni pala Angeli ti mangimaneho ken ka. Tanapuyata na. Kasta, makisugsugalon ni Mang Rocco, Mami. Wen, iso ka na yun ang mapuyatan. Apay ngamin nga itultulok yung kwartayo ti sugsugal na, Mami. Kasanon no maibos ti kwartayo, gapo iti kasusugal na. Saan to ang mapasamak ti kasta? Tanalaing ni Rocco iti sugal, Angeli. Anya? Imbes ada kayo ti again enjoy iti kwartayo, saan taday jemot amang Rocco? Uray kayat ko. No awan mat maigamak a kwarta. Awan mabalin ko. Takasano? Itultulok yu at tangtang na din na kayo day amang Rocco? Iso ti masursurot? No anya timbagana, tungpalan yu matadagos. Di kan sumanao, Angeli.
Agsubang takadimanen may papaniti day ta abanag. Uwan gayam. Ada amok adakkel asugalan, mami. Ha. Oh. Adakan ni Rocco dagiti ATM cards ko. Awan pagsugal ko. Nalakalaang day ta, mami. Kaya't yo, ta isuro kayo iti aramiden nyo. Kasano, Angeli? Yan. Nakaturog kan wino nakariing kabay ay nawaw. Nakaringak pa'y malyong. Saan ka makaturog? Ay nawaw. Uray siyak. Ay. Agdarumak sa panyang. Ha? Idarum ka ti panangalan ni Ma'am Angeli iti kwarta ni Monre. Saan nga ta? Nga adariribok ti mapasamak. No aramidom ti kasta malyong. Ay nawaw. Amangan no dakdakas tupay ti aramidom dakin ni Monray. Iso ano siyak ti matungpal, oray sa anan. Ay nawaw. Nagdakkel agatad tinapukaw kini Monre. Inururnong na piman na kwarta na dayjay. Ngam inala ni Ma'am Angeli ay nawaw. Masukatan ti kwarta malyong. Tinapatag. Nayadayon ni Monray kadagiti awanan puso nga amuta. Sa bagay magkidi Ngam ay nawaw. Maasya na ka talaga ito awir ka ay nawaw. Uray siyak. Ay, Adda ka di problema pa niya ay nawaw. pampanunutat ti kaadda ni Monray iti balayo. Addan nagkinaawatan da iti anak mo. Kasano no mailaw anda. No kastaman bilang panyang. Pagkasaridan ay nawaw. Ha? Kasano nga rodan darap haapta para kan ni Monray. Nasaysaya at kumamot laang ano agadal pa'y nga umuna. Santo mga sawa. Ay nawaw. Kas itinakon-nakon panyang. Bayam nga isudat ang problema iti dayta. Pagsaritaan danton iti anak kaway nawaw. Ay, maturog ta nga rodan. Good night. Panyang. Panyang, uy. Panyang. Ay nawaw. Nagkidaman. Panyang. Mas tawa ka talaga mo't iti dayto ya panyang. Man nagkibiyang mo't no tagtuma ay nawaw. Nang runa no may papankadamon rikan anaya. Imbagak lang aroden adinan pagparikutan ti may papaniti day tabanag. Ngamsang kaulit na. Ay, tiyakmat maawatan ti ugali day ti apanyang no dagtuma ay nawaw. Agtalinaad ka lang dito balay Monray, ha? Di mo pa kadanagan ti aramatam. Tasya kun ti makaamo iti amin. Pasensya ka pailaang anaya. Awanan ti kwartak. Tain nala ni Manang Angeli. Ala, di mon panunutin dayta. Masukatan to iti ad-ado. Para ko makadata day a kwarta. Kastamat tandag iti alahas ko. Imbis nga adda aramatin ta. Para iti masakbayan ta. Awanan Ulitak, Monray. Masukatan to iti ad-ado. Iso adi mon panunutin dayjay. Okay? Okay nga rod, anaya. Sige, rumara kun Mapanak at trabahon, Monray. Okay. Naganad ka, anaya, ha? Uwan, agyang manak. O sige, patuloy kun, Monray. Agdalusak man dito'y silid mi kinipanyang. Tapno saan lang nga iso tagdaldalos dito. Kakasimat ni panyang. Agure ka. Anya dagito ya pagpapel.
reseta mo ti doktor da ito yan, nawaw. Nagadumot a reseta da ito yan. Anya nga agas da ito. Ay, nawaw. Jakmat mabasa. Jakmat maawatan da ito. Malyam, umainak man tulungan amang igaw-gaw kadagiti na puskol nga ulas. Ning, anya dagita basbasaan. Ako, ay, ipanyang. Ay, kukum sa da ito a reseta da. Ay, nawaw. Ay, sus. Naragrag ko. Iyag mo dagita. Ay, nawaw. Ay, ipanyang. Anya nga agas da kita. Akin agas ka da kita. Aqua. Ay, siyak. Malyam. Ha? Sika? Ay, nawaw. Anya nga agas da kita. Apay panyang. Anyat ag-agasam. Aqua. Dagitay maintenance ko dagito nga agas, Malyong. Maintenance maway, nawaw. Nagadumot ang maintenance dagitan. Nala, umay kakit din. Umay naktulungan din. Di mon pa kariribukan dagitoy. Idulin kon dagitoy, Malyong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Pangantan, Anaya, nakaluto akon. Pasensyakan mo rin ha. Si kamot tanti para luto dito'y balay. Para laba, kan para dalos. Syakit ditagkid daw iti dispensa Anaya. Namin, makipagnanaod akon dito'y balayo. Kat, awan pa'y maitultulong ko. Anyang awan, kat nagdakil at tulong ti aramidam dito'y balay. Kaya't ko kumamanan ti agtrabaho, Anaya. Saanan amasapol mo rin. Narigat ti agawid iti oras ti rabii. No kadwanak, okay lang. Ngam na agmay saka, di ka palubusan arumwar. Anaya, kaya't ko mati agtrabaho. Kaya't kaatulungan. Saanan, please. Denggan na kumamon rin. Agina nakakiti. Sabalin ti madmadlaw ko iti bagim. Ha? Kaslaki mutong ka. Saan mat? Kimutong ka, Monray. Awan ka diti marikrik nam iti bagim? Awan mat, Anaya. Sigurado ka? Wen, saan nakapakadanagan? Okay aklaeng. Okay nga, Rod. Basta diya kaya't nagtrabaho ka man ni EJ Bar, ha? Agtalinaid ka lang dito balay. Anaya, Bay am asyak ti agurnong para iti masakbayan ta. nakasingsingpet ka, Anaya. Love na love ka unay. Love na love ka, Mat Monray. Sige, inta nga rodan EJ kusina, tamangantan. Sumarunukan ton tain na kun aga-uwan. Nobya ko ni Anaya. Kasla kayat ko nga arakupen, ken agkan. Lablabanak tiriknak. Tares respetwak ni Anaya. Uray may sa abalay ti ayan mi. Tares respetwak lata. Inton agasawa kamin. Isuntun ti panangagak ko ken kuana. Iso amasapol makaunongak. Tapno matulungak ni Anaya. Siyak ti lalaki. Iso asyak kumaa ti rumbang nga agtrabaho. Ken agurnong. Iso asori, Anaya. Namjak sa kabailan nga aramidan ti ipapaaramid mo. Masapol nga agtrabaho ak. Taawan meten apulos ti kwarta. Ay, istorbo mo't iti panaturog na dyan. Tika na ka. Hello, Rukaw. Hello, balitag bali ko. Musta tita? Ay na, kastoy
Makabanog ka na kan. Madama ti sibukaw. Ala, ano sa mo nulit tapnat adalong mang to dagiti mula. Wen ka na kan. Naglawa ti sibsibuka. Nagdadakkel na ngarunan. Ayan tigas ta ulit Nadulat na timapit. At ang tumanan kwartam na makapit na. Ang mamundaramida, minton agapit ka manan, ha? Wen rukaw. Ay, awan man ngarunan ti kwarta ka na kan. Anya, naibo sa dagosan? Adumit nga rin ti paggastusa. Kastoy gayam no umado ti kwartam. Umadumit ti paggastusa. Anya, Kasapulak mo nga relax ka na kan. Tamaburyungak dito. Awan kan kadwa ka na kan. bayam, may pabulot kong tukon ka titarakan kong aso. Tapnatakat ka tuwam dita. Ay, tao at ti kayat ko. Isaw ti kayat ko akadwa. Saan nga aso ka na kan? Tapno at damit ang kasarsalita. Aawat iti sao titarakan kong aso ulit Mapalin mo to ang kasarita. Sige, bye. Sige, bye ka na kan. Ay, nagrigat at talaga tiyag may-maysa. Awan ka istorya. Awan ka in-innaw. Awan ka lang ko amangan. Ken, awan ka tulungak ka dagiti trabaho dito. Ay, niwibilin ko ma. Awan mo't. Di mo't agparparit ng lagay ababay. Malagip ko kayam ni Sampay. Kumusta nga ta? Ayan na nga ta. Asino nga ta talaga aya? Tinang padukot kin ko na. O anya, naawatan nyo dagiti imbagak kada kayo, mami? Wen, Anjali, iso na laang taamangan no agungat manan ni Rocco. Numamuan na ti aramida. Awan karbangan na amangungat kada kayo, mami. Ibagayo noong tan na kayo. Tasyak ti sumango kan kwa na. Ha? Masino kumaday di amang roko amangungat-ungat kada kayo? Awan karbangan na. Anjali. Amo yung ti aramidan nyo inton sumaruno. Da kayon a mismo ti mangkolekta iti kwarta ti negosyo yo. Saanan amapan iti bangko. Da kayon ti agdirekta mangala iti kwarta, ta kwartayo matdayjay. Oh. Ni Rocco ti pampanunutak, Anjali. Sigurado ang makapungtot mananday jay. Awan karbangan na nga agpungto, tawan bibiyang na iti kwartayo, mami. Saan na akwarta dagijay? Anjali. Katno pasakitan na kayo? Papanawan yon. Anya. Oh, saan ang mabalin? Apay ket dinasaan. Saan nyo akap-kapin ano da amang roko? Kunamlan asinon akaturayan iti mansyon? Di na mo ti pagluglugaran na. Sinaan nyo kit din? Saan nga rod ang mabalin, Anjali? Saan nakaskarina nga aramidok dayta nga ibagbagam? No addaguram kan ni Rocco, di nakiraman iti dayta. Dayta kat ti jak kayat kada kayo, mami. Iparo pa yun launay kanyak anapat patagday di amang roko ngam siyak nga anak yo. Iha, agpada ti panangipatag ko kada kayo kan ni Rocco. Mamin, ano ka di nga ibagak daytakan ka? Mamin ano kadimat nga ibagak ajak marik na ti pamatagyo kanyak ta imimutan da. Ha? Nga mana, di ako nagsaupay. Sapay lang kumata maamiris yung dagiti bagbagak kada kayo. Aklo nat mami, nadagsan ti darak kan ni Mang Rocco. Tamanipod dimtang iti biyagyo. Inagaw na amin nga atensyon kan pamatagyo kanyak nga anak mo. Agawit akman pa'y panyangay nawaw. Nalpas kumot amin na natrabaho. Sumurutak man, malyong. Ay nawaw. Talaga ano mabalin. Di mo kaya ti maisina kanya-kanya. Ay nawaw. Ha? Ako Ay nawaw. Aklunem ka din panyang. Maikawa ka no di nakmakita iti may sangar daw anya. Basta sumurutak. Kaya't kumutagaliwaksay, malyong. Sige nga raw. Ingkag pakadan kiniro ka.
Awan da Madam Ariela ken Angeli ita apagpakadaan ta. Alam, ibagam amabibiit talaeng ay nawaw. Sige, Malyong. Uray ta day off ko mat ita. Palubusan nakmat siguro ni Rocco. Mala, in ka nga rudahin. Agpakada ka pa niya ngay nawaw. Sige, Malyong. Ay nawaw. Makadlawak ah. Oh? Agtan samat limad apa naggusto ni Panyang kanyaki. Apay ngay akayat na ti sumurot iti panagawid ko iti balay na ay nawaw. Ngam, ano da ito yan na mapampanunod ka ay nawaw. Ay, pakawanan nakapaw no palso ti atap ka. Angam, awan mo't kitidakas na no bilang laeng ay nawaw. Napanan dagiti dua a babaunan, Rocco. Remuar damat. Day off ni Bakit Panyang. Nagpakadamat ni Malyong agawin. Anya. Ha! Sursurando a talaga dagijay adwa. Kahit na kayo, nagapanyo ka ni Angeli, Ariela. Kwa. Sinarungkaran mila ang dagiti negosyo ta, sweetie pie. Okay nga ron. Siyak matarumuar ng madamdam. Ha? Papanam. Sumurot akmat. O sige, magagat ka lakit di amag na. Sumurot ka. Mapana ka di San Berting. Ha? Saanan? Masadutak amag na. Nagadayo ijay. Mauyos tipigsak amag na. Makamu ka, Ariela. Basta mapanak ka dyan, dahil naksarungkaran ni Ulitag Baliko. Siguro, no adda ni Papak, sana kastoy ti mapaspasama kanya kita. Adda ako mapailangan iti mansyon nga gingga ita. Apay nga taakas jay da mamakan manang Angeli. Saan da ka kay kayat? Naimbaglakit din. Taadda da anaya. Tatamalyong kananapan niyang amang ipatpatag kanyak. Saan ko'y dakap kabak yan? Ngam, nakasingsingpat da kanyak. Monrey. Nakaluto kami kan ni Tatam Amalyong. Mangantayon, tasa kami to agsubli iji mansyon. Agyaman na kiti kinasaya at yung kanyak, nanapan niyan. Agluluha ka, Monrey. Malagip ko lang amin dahil di papa, nanapan niyan. Nakasingsing patunay. Ngam no apaya pinatay da. Katawan mo't basol na. Aging gaita. Saan pa'y matanatiliw tinang patay kin ni papa? No kayat mo. Kuyo ganda kanto amapan iti police station anak kay blateran ti kaso dahil papam. Taintay suknalan ti kaso na. Kayat mo? Mabalin ayan, nanapan niyan? Wen apay kit din asaan. Mabaling, basta sumurot ka. Taamam ti masiknan iti daytoy. Sige, nanapan niyan. Kaano kay ama pantayo? Inton addawayami ken ni Tatam Amalyong barok. Mala, umay kan tamangan tayon. Agur urayan da Tatam Amalyong ijay kusina da. Kumusta, Ulitay? Kastoy lata, kanakan. Uli lalata. Tawan mo't kadkadwak dito. May mayat mat lang ti kasta, Ulitag Baliko. Tawan ti kapapa. May mayat may maysa. Wen ngam nagliday mo't nga raw, kanakan. Aganos ka, Ulitag. Kung gayam, adamanan nagatang ko atak. Siganto mat lang ti mangsukay iti dayjay. Asidag mat lang dito. Anya, nukas na, manayonan man ti trabaho, kanakan. Wen, Ulitag. Talaga kasta. Di ka madanagan ta manayunan mat ti kwarta. Ay, anya man ti maimulay gangay. Kasmut lang kadagiti inmulam dito'y Ulitag. Di ka madanagan. Ayabak to ni Malyong tayo si tikadwa mamang dalos iti day alote, tanang sa magkunay.
Naipot-putong mo't lang namin dayjay. Ibagam, takadwain naktupay nga agmula, kanakan. Ay sana mabalit. Sigan tulangan ta agmula, ulit agbali ko. Para manong, dito yakon. At titibayad ko, manong. Ala, sabay ko mata saan na intrang ka ni Anaya tiri daw iti unag. Tapno saan na amadlaw ti isasangpit ko. Amangan mo kagura, nak. Gapo iti pa naglibas ko arimwar ana pa nagtrabaho. Ha? Ala, nakalaki ti unag. Kapilitan nagtuktukak. Anaya? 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 Ay, pasensyakan, Anaya. Ala, sumrat kan Monre. Itrangkam tiri daw. Ala, gimuran sa matan ni Anaya. Surutak ni Anaya iti silid na. Agsorry akan ko, ana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anaya, sorry. Monre, inawagak ni Flora. Isu tinakamwak asimrak kay Jebar. Pakawanan na ko, Anaya. Maiparit kan kati agpuyat kan agbanog. Kasta timbaga ti doktor mo idi. Saan? Eh, Kan delikado tar aramidem. Agmay may sakang agawid iti des oras ti rabi. Di ba't imbaga kan kaadikan agtrabaho? Tasya kun ti makaamo iti amin. pakawanan na ko, Anaya. Jak maaramid ti bagbagam. Anya? Jak ka ba ilan nabuyaan asikalaang tagtrabaho? Jak kayat nga awan ti maaramidak para iti masakbayan ta. Ay ayatan ka unay, Anaya. Kati kayat ko. Matulungan ka. Masapol ang masukatan ti inalad ang urnong ko. Ibagak ti agpaisukan ka. Mabainak unay kan ka. Siyak ti lalaki. Rumbang lakuma asyak tagtrabaho. No pay agayan ayat tapay laang. Kaya't kun ngay pakita akabaalan ka abiyagan. Kanda kiti agbalinto nga anak ta. Monre, Isu please. Agpakpakasi Anaya. Di na ko maparitan ng agtrabaho. Di na ko malapdan. Tapakaragsak ak tiar aramid Anaya. Please. Monre. Please, Anaya. Saan mat anarigat ti trabaho? Tagkantaak matlaang. Please, Anaya. Palubusan na ko, ma. Ti salon at mo ti pampanunutak, Monre. Napatag ka unay kanya. Iso ano mabalin? Diyak kaya't ngagsakit ka. Diyak matpaybay antipagik, Anaya. Please. Di na kumamat ng lapdan, Anaya. Okay. Bye. Rumarak. Takuyogan nak ti katrabahwak. Adda ka no pay sa bali abar apang isarkan na kanyak. Agrupat akon. Kayat ko dayjay. Kalpasan ti panagkantak iti sigod abar apag trabahwak. Adda pay sa bali abar apag kantaak. Kayat ko Tapno makaurno nga kadagos. Diyakon ibagbaga kini Anaya. Ta sigurado asa anak manen ang palubusan. Makamuditan. Kayat kun ti makaurno. Tapno may kasar kumatan ni Anaya. Inalamad nga ni Manang Angeli ti urnong ko. Iso akapilitan nga agtrabaho
kanak, daduan abar ti pagkantaa. Dumakkel ton ti sweldok. Makaurnongak ton adagos. Balut! Balut! Ay, balut! Nagatuti agatang iti balot dita. Balut! Mano nga tamat ti kita dahi tang aglaklako iti balot. Balut! Asit gakmat, tagdamagakan ko na. Numayat ti kita. Padasak mat ti aglako iti balot. Balut! Agdamagak tagpatulungak iti dahi tang aglaklako. Ay, nawaw. No talaga kayat na tagtrabaho, palubusa manakaw. Nagpakpakaasi nga ron ang palubusak ka nung magtrabaho, tatang. Maawatak ni Munre anak kaw. Mabainday ta ay nawaw. Nang runakit agayan ayat kayon. Uray kasi daw. Amo na mo't apanunutan ti para iti masakbayan nyo anak kaw ay nawaw. Tatang, Di mo lapdan iti kayat ng aramiden. Taamangan no masakitan, wino gumura ay nawaw. Ay wino saan? Amangan no ay ayan na tibagina. Kaya't namat nga ipakita. Wino ipanagnag akabalan na latamot nagtrabaho nga oray kasta ti kinatao na ay nawaw. wan nga ron, tatang. Kastamot tinadlaw ko kan ko na. At damot ilumlubang na upright na. Ay nawaw, gagangay na anak kaw. Kaya't namat agpakitang gilas ken ka Iso apalugod am latan iti kayat ng aramiden. Oh, atoy. Nagpaduplicate ang ititulbak mo. Tauray marabian ka ang sumangpat. Lukatam tulatan diri daw. Nagyamanak, anaya. Kasta kumamat laang tikidawag kan ka. Tapno saan ka ama disturbo iti pan naturog mo. No kas di asumang puetak nga agapo iti bar. Yung pang-asim mo nre ha. Agawid ka kuma iti husto nga oras. Ha? Maiparitag puyat kan ka. Laglagi pamday ta. Anaya? Nagkinaawatan ta ka di. Oh, sumangbat ka amon re. Nagkinaawatan ta ka di. Uwen? Anaya? Balot! Balot Yudita! Balot! Sorry, Anaya. No sa anak nga itong paliti saritaan ta. Makonsensya ak. Tagilim-lima dakin ni Anaya. Balot! Balot Yudita! Numabalin. Diyak kaya tagulbot kan ko ana. Nang runakat ay ayatak unay. Sorry talaga. Kaya't kaatulungan anaya. Isungar aramidak ti kastoy. Agkanta kiti rabi. Kalpasan na. Paglako akmat iti balot iti aldaw. Balot! Makatulong akon kini anaya nga agurnong para iti masakbayan mi. Basta lalaingak taglako. Kan oray ti panagkantak. Lalaingak mat. Balot! Balot! Mariknak ti banog ko. Tawan mat tortorog kon. Kan kasla. Naglakaak mat din na mabanog. Kabailak tayo ito eh. Wen, masapol alabanak tayo di amarigrignak. Agtrabaho aklat ta. Aginggat kabailak. Balot! Balot! Oh, Angeli. Nakalagip ka mat. Wan, Diana, umayak agbayad iti utang ko. Sumrag ka? Mabitan. Kasla, di makilbas iti tiyan mo? Hawen, Angeli. Masikuga? Anya? Agliman abulan to'y sikog ko. Ha?
No kasta. Wan, Angeli. Sigo na naman si Kugak, idinagam mo kami ka ni Monray. Anya? Sorry. No nagilimadakan ka, friend. Sorry. No dandani inaramat ko apa nakipbutas ti kapsat mo. Diana? Sorry talaga. Angeli? Kwa? Awanan day, Chay. Di mon panunutan, friend. Awan anyaman na. Kan may sa, pinagtalaw min ijay mansyon day amon re. Ha? Ayan na nga rudan. Sigun iti damag ko, agigan kano iti balay ti maysa kadag iti babaunan mi. Anya? Ngam, bye-bye amon day amon re. No kayat mo, isa pulan kalangan iti sabali a jowam. Ha? Nasaanan, Angeli? Thanks laangan. Aklo naglaangan, akastoy ti kasasaad ko. Ni, nanapanyang, da kayo matgayam? Mabalinta ka ditag sarita, Barok. Ay, uwan ngam, rumarak no madamdam Ala, sumrak ka na. Agyamanak. Uray mabiit laang. Ang papanam, Basta, adda papanak nana. agmay-may saka ka day. Uwan, tarimwaran ni Anaya. Napanan nagtrabaho. Ay, agtugaw ka nana. Ay, agyamanak, Barok. Kat kumusta kan ngay? Damag ko ang nagsubli ka kanumanon ijibar. Uwan, nanapanyang. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Saan nana? Apay, di mo kaya tagtuloy nga agada, Barok. Ha? Awan kwartak, nanapanyang. Kwa, addaan mo kapag kidawan ta iti tulong para iti panagadal mo. Nulakit di ta kayat mo, kuyugan ka iti bagbaga ka makatulong kan ka. Kwa, kaya't ko pa itagtrabaho nana. Tapno makaurnungak. Makauray ti trabaho, Barok. May mayat betlaan ano ituloy mo ti panagadal mo. Tapno, Basta agtrabaho akpay laeng. Isuday tati pampanunutak ita, nanapanyang. No agadalak. Kaanong tupay ngay makaurnungak. Mala, pagsaritaan minto kini Anaya ti may papaniti dayta, nana. ha? Agyaman aklaangan iti tulong yun, nana. Ngamno ita. Saan ko pa'y desisyonan dayta? Monre, Agyaman ha, nana panyang. Amok ngay saksakit nak. Kas itinakon-akon. Diyak pa'y lama desisyonan dayta abanag, nana panyang. Napananmanan dayjay amalyong. Pinaon ko dyan San Berting Ariel. Napan na tinulungan ni ulit agbali kong agdalos iti taga anagatan ko. Anya, gimatang kamanan iti daga? Wen, Ariel. Apay adi mo man lain nyo manmat nga imo na kanyak. Saan ka mat maapektaran kat Ariel? Yuman kuman mo no saan. Tawan titong para parikot. Takwartak matinggatan ko iti dadya taga. Ha, No ti amom kat kwartam tinaramat iti dayjay. Saan? Kwartak. Roko. Di mo ko mapanunutan na managing bubuko da. Kayan pasensya ka na. No jak na yuman adagos kan ka. Ay hindi ka madanagan. Tadwatan to ama iranod iti dayjay. Tanoan niya ti kukwak. Kukwam mat. Kanoan niya ti kukwam. Kukwak mat Ariel. Anya ti ipamulam ijay, Roko. Kasi ti sigot Natang matlaan. Noan niya ti inmula ni ulit agbali ko iti imuna anagatan ko. Isumot lang ti maimula ijay. Natang matlaan, Ariel. Nagpuskol ti ruot ti tawi. Nalawa pa'y laeng ti dalusan mi kindi balikaw. Mangalan! Ay, nawaw!
Apay nga ron ta makaungit ka nga gayab nga balikaw ay nawaw. Wala! Taday ta, ti pag-alistuam. Ti mangan. Basta labot, alisto ka. Wah, Ay nawaw. Nasakit sa mo't tinakam mo ang nagluto balikaw ay nawaw. umay kakit din! Manganin! Nakadungam mo. Mangan kan! Tagtrabaho ka mo't lasagos. Ay nawaw. Di na pagpalpainahin. Ay, sanayin! Kanon po pa ang malpas ni trabaho nga. Huwag palpa ka pa'y lahat. Sige nga raw. Basta duwatang agtrabaho balikaw ay nawaw. Uray ka. Di ka mo't agpalpalpa ha. Duwatang agtrabaho. Sika, jagdalaw. Tasak, ti paraluto. Ay sana mapalay na ay nawaw. Si kaya timang susweldo kanya kay nawaw. Mugitaw. Siya, ti boss mo. Ta teritoryo na itaw. Ala, agtrabaho kan. Tap numalpas. Agawid kamit lang ka no. Intun malag. Kuna, tika na ka. Anya? Saan nga umyan ijikal ka lapabaw balikaw? Ay, saan? Saan akayap ni Rukaw nga umyan kay dyan? Agpatinggala ka no dito, taniniwan mo. Ah, Di kan umalatay, iti ayan ti kalakalapawaw. Nawata! Madam Ariela, Papanam, panyag. kwa. Inak ko maagpa-doktor, madam. Saan man natila ipampambar mo? Anya ko mati ipadoktor mo. Kat nakasarsaran ta kamat. Madam. Kasapulak ti pruweba amapan kaagpa-doktor panyag. Adda maipakitam a pruweba. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.